Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws saib txhua tus na. Ntawm no yog ib lub pas dej yom, ib lub pas dej uas nej tab tom pom no. Lub pas dej no yog ib lub pas dej uas ua li hais kuj tsis paub na, xyov luag tej laus cav tias muaj zaj los yog muaj dab no na yom. Lub pas dej no ua ntej muaj ob tug me nyuam tub hluas yom mus kawm ntawv los, mus kawm ntawv los na. Ces los txog ntawm no ces lub tsev kawm ces nyob rau pem cov ntoo pem daim teb pob kws sab tid na. Ces me nyuam tuaj kawm ntawv pem pw pem, ces ob tug mus txiav taws sab nraum no los ces ob tug los txog, sov sov ob tug ces ob tug los da dej na. Thaum ntawd ces yog thaum uas tej zaum yog li 2005 los 2004 ntawd na yom. Ces ob tug los txog ntawm no na, ces ob tug los txog saum kev saum no, saum zaj kev saum cov tauj no na. Ces ob tug txo ob tug ob nra taws rau saum no. Ces ob tug los txog ces ob tug tuaj nram ntug no na, ntawm qhov ntug nram no na yom, qhov ntug no na, tuaj ntawm qhov ntug ntawd. Tuaj ntawm qhov ntug ntawd ces ib tug tseem hle tau ris tsho xwb ho ib tug tseem tsis tau hle. Ces tus hle tau ris tsho ntawd ces dhia mus da ntej na. Ob tug tub hluas ntawd ces tej zaum yuav hnub nyoog yuav muaj li 10 xyoo ntawd thiab ntag na yom, 10 xyoo sis 11 12 xyoo ntawd na. Ces tus loj los xyov yog tus me na co tsis meej lawm na, ces txawm tib tuam yas rau hauv lub pas dej no, txawm ib tuam yam rau hauv ces nrov ploov hauv ces tus ntawd tsis tau hle ris tsho, tus ntawd tseem hle xwb no ces hle tau lub tsho xwb na, ces tus ntawd dhia mus da ua ntej hauv na, da ua ntej hauv lub pas dej no yom. Da mus, dhia mus da hauv lub pas dej hauv no na. Ces tus ntawd nws txawm ntsia. Lub pas dej no tsis tob na, lub pas dej no thaum ntawd tseem nyam nyam na, thiab fab fab li na, tsis zoo li tam sim no. Nws yog ib lub hav iav xwb na, tiam sis lawv muab tus ntsws nram no, lawv muab tus ntsws nram no puab me ntsis rau, yeej zoo li no thiab, tiam sis tus ntsws no ib zaug no lawv muab ua loj zog lawm. Tuam yas rau hauv no ces yog nram hav no mas tsuas nyam them nyam pem toj zog pem na, tsis tob na. Tob tshaj ces ntshe cov Hmoob laus ces tej zaum dhau me ntsis ho caug saud xwb. Tiam sis lub pas dej no yog ib lub pas dej hav iav, txhawv dej rau pem toj no na, thiab txhawv rau puag tim lub kaum puag tid na. Txhawv puag tim lub kaum puag tim no na yom. Tim no na, txhawv rau tim lub kaum no na. Ces tus me nyuam tub ntawd nws cia li tsis pom ua luam tawm rov los na. Ua li hais nws ploj dej hauv ces ib tug tus npawg ntawd nws xav tias ntshe yog nws mus ua luam dej hauv xwb no na. Ces nws tos tos cas tsis pom tawm li. Nws tos tau li muaj 30 los yog 20 nas this, xws li 20 txog 30 feeb ntawd na yom, ces tsis pom tus kwv los yog tus phooj ywg ntawd tawm los li. Ces nws kuj ntshai heev na, nws ntshai heev li. Ces nws txawm cia li los mus, tsis pom tawm lawm ces nws txawm cia khiav los mus pem tsev na, pem tsev kawm pem chaw pw lawm na. Nws cia dhia los rau pem lawm. Ces nws los txog pem ces nws los qhia rau cov pem ces lawv hu mus rau tom niam txiv. Ces niam txiv lawv tuaj yos na, yos ces yeej tsis pom li lawm na. Tus me nyuam tub los yog tus tub hluas ntawd ces txawm poob rau hauv no, ces txawm tsis pom lawm. Ua li luag tej laus hais, pas dej muaj zaj los yog pas dej muaj dab tso los yog muaj dab yom. Ces tej zaum nws yog li ntawd, neeg los rau dab muab lawm los yog li cas na, qhov ntawd mas tsis paub na. Ces lawv kuj tuaj nrhiav vaj tse, cov neeg hauv tsev kuj tuaj yos tuaj hauv no los yeej tsis pom dab tsi li lawm, vim lub pas dej no nws yog lub pas dej nyam heev thiab. Yuav kom nyam nyam ces kuj tsis nyam, tab sis kuj yeej nyam tsawv ntawd na. Rau pem no ces nyam na, nws yog iav na, ces lawv muab puab ntsis ntsws nram no thaiv xwb ces lawv ua pas dej xwb. Ho txij ntawm no nrad ces yeej yog kwj ha li kwj ha dua ntais puag nram lub qhov sau lawm xwb. Nrad ces muaj ib lub qhov sau thiab, lub qhov sau nrad ces muaj pas dej ntau na. Cov pas dej no ces tag nrho ob tug dej ob sab roob no ces yeej los mus xaus rau lub qhov sau nrad xwb. Ho sab tid ces yeej ua ib lub taw tsua lawm xwb na, sab tid na. Sab tid mus ces yog taw tsua, ho nrad ces lub qhov sau los yog lub qhov ntuj na yom, ces dej ces nkag ntawm hauv lawm xwb, ces tsis muaj chaw lawm na. Dhau qhov tus me nyuam tub poob ntawd ces niam txiv twb yos tsis laib ces cia tso tseg cia li lawm xwb. Niam txiv los yeej quaj quaj kawg nkaus li na. Ho dhau qhov ntawd ces muaj ib nkawm niam tub nees na yom. Thaum ntawd cov nees ces tsov lam na, ces ob niam tub nees txawm los haus dej hauv no, ces ob niam tub nees kuj cia txawm poob lawm li lawm na. Ob tug los haus dej ces ua li luag thiaj los hais, nws los haus dej hauv no ces kuj cia li nyam av li ces cia li tsis pom lawm xwb thiab. Yeej muaj neeg pom los haus dej thiab na, muaj neeg pom haus dej hauv lub pas dej no na. No yog ib lub pas dej uas loj heev thiab na, dav kawg li na. Puag tom no puag tid huv si na. Ob niam tub nees ko los haus dej rau ntawm qhov kiag no na, haus kiag ntawm no xwb. Haus kiag qhov ntawm no ces txawm cia li ploj no hauv lawm xwb thiab yom. Ploj no hauv xwb ces lawv kuj txawm nrhiav tsis tau ob niam tub nees li thiab na. Xyov yog vim dab tsi li tiag, paub tsis meej qhov ntawd li na. Ob tug niam tub nees no los yog kuj yog poob tom qab tus me nyuam tub poob ntawd thiab. Lawv tso noj zaub rau pem roob pem no tab sis ob tug nqhis dej ces ob tug los haus dej rau lub pas dej no, ces kuj txawm tau poob rau lub pas dej no lawm. Kuj tsis paub hais tias yog vim li cas thiab, tiam sis muab xav hais tias hauv lub pas dej no ces kuj yeej txaus ntshai thiab, muaj tej qhov chaw txawv txawv los li cas thiab na yom. Tej zaum nej cov uas paub paub ces nej kuj yeej paub lawm hais tias cov pas dej zoo cas thiab cov pas dej txaus ntshai thiab tsis txaus ntshai zoo cas na yom. Qhov no ces yog ib lub pas dej yug ntses xwb. Thaum ntawd mas nws tsis tshua loj no na, nws nyam xwb na ces tam sim no lawv ntiav tsheb kaus los yog maiv xub los muab khawb lawm na, ces nws tsis nyam lawm na, kaus cov av nyam nyam hauv tag, tej no lawv yeej khawb tag lawm na. Ces ib zaug no thiaj zoo li no lawm xwb. Ces cov me nyuam tub uas los yog cov neeg laus, yog yus tsis paub txog tej pas dej ntawd nws puas zoo no los zoo los tsis zoo, puas zoo da tej los tsis zoo da no ces kuj txhob mus da ua dog ua dig rau tej pas dej. Tej me nyuam yaus los kuj li ntawd, vim tias pas dej no ces yus paub tsis tau na. Kuv tsuas hnov tias pas dej ces poob ces yog tuag ces yeej yuav pom thiab ntab los xwb yom. Tiam sis lub pas dej no tus me nyuam thiab ob tug niam tub nees ntawd poob rau hauv no ces yeej tsis pom, yeej yos tsis laib li lawm na, ces yeej ploj li mus lawm xwb ces ua li hais yeej nrhiav tsis tau li. Lub pas dej no los kuj muaj ntses kawg na, yog ib tug txiv ntxawm los yog ib tug tij laug hlub ne yom, kuj nco tsis meej thiab na. Kuj yog ib lub pas dej loj heev thiab. Peb yuav tsum ceev faj tej lub pas dej uas luag twb hais txog lawm. Peb txhob cia peb tej me nyuam los yog tej tub ntxhais mus da tej lub pas dej uas tsis paub txog li no na. Lub pas dej no yog lub pas dej uas txaus ntshai tshaj plaws li. Ntawm no lawm tod ces yog ib tug ntswg lawm xwb, tiam sis tus ntswg no tsis loj na. Tus ntswg no tod ces me xwb. Tus ntswg dej no cov ces me xwb ho txij tus ntswg no nrad ces yog ib co pas dej xwb thiab na. Cov pas dej me lawm xwb. Cov nram no ces pas dej me lawm xwb na yom. Kuv tso peb saib lub pas dej no ib ncig hais tias zoo li cas xwb. Kuv mus tsis tau ntawm sab tid na vim fab heev na. Lub pas dej no lawv cog tau rau fab dhau lawm na, kuv mus tsis tau na. Kuv thaij rau peb saib sawv daws saib thiab kom ho ceev faj thiab. Lub pas dej twb yuav hnov hnov koob moos lawm no ces ho saib xyuas yus cov me nyuam kom zoo zoo thiab txhob tso me nyuam mus ua dog ua dig nram tej pas dej, tsam ho poob mus rau tej kev tsis zoo